Akwehlanga lungehlanga noxa ehlileyo ingentlanga. Isiganeko esikumila kunje sisawuqala lo nyaka besingalindelekanga. Sisuswa njani isityalo esingekamilisi neengcambu ngokugqibeleleyo emhlabeni? Licima njani ikhandlela sisabona intlantsi yalo lingekasikhanyiseli? Hayi, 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 andikhali nto nje ndisindwa intlungu yabazali. Isike enzulwini ifike sizikithini sentliziyo novalo ngaxeshanye le ntlungu kubazali. Ukubathuma esikolweni bayokufuna ulwazi kanti ngokuphulukana nabo unaphakade wena ungazi. Nentando yakho ibuhlungu mntana. Nale ncindi yosiba iyiphalaza kancikane abayiva ngaphakathi mdala. Bambi bakucela bengakuceli ukuba bathathe ngokuba esona sizathu sokuphila usithathe ngokwakho mdala. Bahleli nje zizililo, bahleli nje zizililo, bahleli nje zizililo. Nkosi, sibacelela ithemba namandla okucenga impilo. Ntataise Morena, re kgopa moya wa hao o ba folise dipilo. Nna ke ndiyimbongi yezibongo eziphilisayo kwabagulayo, ezikhulisa ithemba kwabalilahlileyo, ukutya kwengqondo esiswela ulwazi, umlomo owabangakwazi ukuzithethela, ngumthuthuzeli kwabakhalayo, ngumzali wenkedama, indoda kubahlolokazi, ngumvumbululi wemfihlo, ngumthombo ompompoza inyaniso. Isibongo sisiphiwo kum akekho nosiba. Ziqale ngqondweni ndihlale phantsi ndibhale ngosiba, nalona ke ngumbhalo onganakekanga nongadumanga. NguSolomzi Ntwenka, imbongi yosiba.